Kõige väiksem. Kõige väiksem, jah. Näesin, et Elenile kas usad alla ja mine. Mul on tegu, et kõndid. Säästed nüüd. Ma olen vanustunud. 32. Mis seda... Noh, jäsku ei pea küsima. Kannime vahe. Me meni sinna stardikoridori tegema. Selle kuule, lähme stardikoridori. Korras kohti. Marko. Marko, tõi suusad taha. Sitte hea startida. Noh, kui kellelgi peaks midagi juhtuma, suus katki või ei jõua või mida, mis iganes, siis noh, Elmo selle saaniga sõidab, noh, ütleme nii, rivi, kogu aeg nagu meiega kaasa, küll ta on rivi lõpus, küll ta on rivi ees, et siis noh, tema poole võib nagu julgesti pöörduda, kui... Pane sama tempoga, nüüd lägedel võtad kinni nüüd. Neljas oled, ei ole hullu. Pane juurde. Toomas viies oled. Küll nüüd mägede närkustuse. Pane sama. Jõudu. Vartu, lukka käes. Viies, jah? Jõudu. No kodu lähedal, jah? No kuule, jäi kõda kattu.
ei sohti, sa oled ühe tiistunud, ma vaatan. Tarmo oli 11, sa oled 12. Kus lähed? Kus lähed? Ma ei tea. Tõuka, tõuka. Jõudu, jõudu, vahe nii palju peada. Ma ei tea, 13 on No kilomeeter kolm veel. Sa oli teises kümnes, ma oon täna vaan tempoot. Ja. Tälle võiks tänekas see pane, ma olen nii läbi. Ära mööda lähe, pane tempot juurde. No poolteist, jah. Poolteist kilomeetrit veel kuskil. Ei, palju või? Jah. Ei ole, aga no varsti läbi ka. Oligi nii, nina on verine, jah? Nina on verine, jah? Jaa. Siit sa oled pead poolt, jah? Jah, keset nina pead, jah? Täitsa nina eespanin kohe kõrme. No jõuad veel? Ei jõua. Ei jõua. Vastu pidi oleks rada pidanud olema. Jaa. Annab mäkki ronida, jah? Su eelmine mägi oli täiel kullu. Himala ja mägede vallutamine, jah? Jah. Ka lõvi eest ära! Ega ma ei saa kiirata!
Ära enda otsa sõida. Kas ma olen esimene? Jaa, esimene. Tundub küll. No väsin ka va. Ei ole, nüüd on juba parem, tee joodi. Kus on kõik tundi? See on nagu saunas siin kohe. Pane uks kiinni ära, jahutame sauna ära. Kaamera. Lugupeetud Antsla rahvas, tervitan teid Antsla valla valitsuse poolt ja soovin teile sportlikki saavutusi. Mul oli tõesti rõõm kuulda, kui ma sain kutse siia Kaikale teie spordipäevale. Ja veel suurem rõõm oli siis, kui ma tulin siia kohale ja ma nägin, millised rajad siin on, milline rahvas siin on, kui palju seda rahvas siin on. Ja ma tahaksin omalt poolt tõesti soovida, et see koht siin, mida te kuulujärgi just väga kaua ei ole kasutanud selliseks otstarbeks nagu talispordipäev ja jaanipäev on nüüd kauem. Et ma tahaks soovida teile, et see koht jääks alati kasutusse ühe Võrumaa spordimekana, sest niisuguseid fantastilisi radu, niisuguseid fantastilisi vaateid ei ole isegi, et mitte Otepääl, kus täna sõidetakse Tartu maratonu. Soovin teile jaksu jõudu, häid sportlikke saavutusi, sportliku viha ja võitu teile kõikidele, kui te ei saa naabri mehe, naabripoisi, naabritüdruku üle võitu, siis te saate täna võidu ise enda üle. Sellega on talispordipäevad avatud. Soovin pikki liuge ja head libisemist. Eegi see on järgmine.
esimesena. Mikkel, vaad nii. Vaad nii ära, kui nii kalbus. Kui läbi ära sõidate, siis umbel siia tagasi ja. Liberi siamo per errare un po' questo cammino. Sõit, ei ole häda midagi. Rasse veidike nende kiirek kats tükkima sadama. Sinna poole! Aga ma pidurei! Ta ei saa pidurei! Ja täällä on kutsu valtavuttamisen ensin.
suurimise maratoni hankakaitana võitjad meie Free Poetry Marathoni kaasas toimub. Ja naised Ali Kaiser, Kaire Kogu, Keese Hoa. Katsumi Jõuta, president, Kanna Kalja. Kas on keegi Kaire Kogu esindaja? Ei ole. On tuppa valmis. Reibas nägu pähe ja. No, võimalus on veel järgi minna. Ei, siin on nii ilus maastik, et seda peab nautima. Ära!
pera suustada. Kas tõttad nii? Ai jääd mööda. Kuidas see teine, et operaator kõps? Hästi, hästi, hästi. Sa innasid ka raja läbi või? Muidugi sõitsin. Kup läheb teile. Parem pärast kokku. Vill, miks see on omba? A sa näed päris kena väga, kui püksi oma küll ikka. Kuule, tulnud parkost päele!
Külmise juhti on aad, saad aru. Kui saan hakkab sinna pole, siis see mees jalad teisel pole. Kohe võtame sõjaplaani ninti ja... Selle võid ainult lasta homme, täna ei või. Võt sinna, jah! Manu, valmis, läks! Stopperes läheb, Helme, tulge tagasi! Kes järgi jõuta? Latse, vaja meelest ära! Mida selle naisi nimi siis anna? Jalust kinni ja läheb see väga hästi. Aga looda Arno, aga sul on läinud ümbre lippu. Mille ei lähe? Pead minema ümbre lippu. Ümbre lippu üks pead minema. No. Võta ilusta, seal on näed tõkva umba mehe. Pikem hing juba. Pikem samm! Ära väsu, väiti ja... Ei ole, eks õige? Oma ilused ütlenad siin, aga järgi ei jõua. Kuule, tiiad, tuu olenes mitmest asjaolusta. Võib-olla alla jäi parem. Ümbre lippu! Tõuka! Ütle ära! Kuule, kas kordustarti ei saa? Näed, nab anda sisse sõitud jälgi täpselt, see on kavala. Eri kõeldi. Maks saa! Minus võeta, noh! Kaal võib pinuga! Eti must üle ei sõida. Tähelepanu, valmis on läks! Kapten, tulge siia, loosi ära. Tiit, kus oled?